CHAIIWALA ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਹੁਣ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਿਜ਼ਨੈਸਿਸ ਹਰੇਕ ਥਾਂ ਤੇ they're opening up everywhere ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਸੀ ਫਿਰ every time I turn a corner there's a new location it's a successful brand ਜੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ you're master franchisee for Canada ਯੈਸ but ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕਿੱਥੇ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸ਼ੁਰੂ ਇਹ UK 'ਚ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਬੇਸਡ ਆਊਟ ਆਫ ਲੈਸਟਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 2015 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਸਟੋਰ ਓਪਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਵਕਤ ਐਟ 33 ਸਟੋਰਸ ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਮਾਸਟਰ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ ਲਈ ਸੀ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸੋਚਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਤੇ ਸ਼ਾਜ਼ ਦਾ ਆਲਵੇਜ਼ ਇੱਕ ਵਿਜ਼ਨ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਕਰੀਏ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਲਚਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਚਾਇਵਾਲਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ besides I guess they say ਨਮਕੀਨ ਆਈਟਮਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਉੱਥੇ ਆਈਟਮਸ ਉਹਦੇ ਮਿੱਠੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗਜਰੇਲਾ ਹੈਗਾ ਵਾ ਗਾਜਰ ਦਾ ਹਲਵਾ ਸੂਜੀ ਦਾ ਹਲਵਾ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਕੇਕਸ ਹੈਗੇ ਆ ਬਹੁਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ we just introduced a date cake What is your favorite? ਤੁਹਾਡੀ favorite item ਕਿਹੜਾ ਹੈ? My favorite item is definitely ਜਿਹੜਾ ਕਰਾਚੀ ਬਨ ਕਬਾਬ ਆ ਤੇ ਬੰਬੇ ਸੈਂਡਵਿਚ ਇਹ ਦੋ ਮੇਰੇ actually to be honest I'm gonna lie gunpowder masala chips are probably mere top naam bhi bada zabardast hai gunpowder yeah so it's a both tangy flavor it's got some spices it's got a kick to it I'm always on a diet that's what we all say yes. But so when jad main aunਦੀ ਹੁੰਦੀ ਚਾਹ ਵਾਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਲੈਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਕੜਕ ਚਾਹ without sugar ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦਿੰਦੇ it's delicious what else is there for me what's a healthy option ਕਰਕੇ all of this sounds good but ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ I want to just stay within what's a good option ਆਮਲੇਟ ਤੁਸੀਂ ਖਾਂਦੇ yeah so ਆਮਲੇਟਸ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦੇਸੀ ਆਮਲੇਟ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਐਡਡ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸਵਾਈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸਪਾਈਸ ਮਿਕਸ ਆ ਸੋ ਉਹ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਆਮਲੇਟ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ ਰਾਈਟ ਐਂਡ ਯੂ ਕੈਨ ਯੂ ਡੋਨਟ ਹੈਵ ਟੂ ਗੋ ਵਿਦ ਕਾਰਬਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਮਲੇਟ ਵੀ ਖਾ ਸਕਦੇ ਆ ਜੇ ਯੂ ਨੀਡ ਅ ਬਿਟ ਆਫ ਐਨਰਜੀ ਦੈਨ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਆਮਲੇਟ ਰੋਲ ਆ ਦੈਟਸ ਕੁਆਇਟ ਹੈਲਥੀ ਇਟਸ ਔਨ ਅ ਰੋਟੀ ਇਟਸ ਬੇਸਡ ਔਨ ਅ ਰੋਟੀ ਜਿਹੜੇ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ੀਜ਼ ਹੈ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਆ ਜੌਬ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਛੱਡਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਲਈ I want to open a franchise what is the process for me to become a CHAIIWALA of London owner quite simple ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ ਲੈਂਦੇ ਆ Tim Hortons Subway or Quiznos or whatever similar process so ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਦੇ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਇੱਦਾਂ ਦਾ CHAIIWALA right I haven't done it so ਜਿਵੇਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਡਰਦੀ ਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜੀ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਹੈਲਪ ਕਰੋਗੇ ਜੀ ਸੋ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕਰਾਉਂਦੇ ਆ ਐਨੀਵੇਅਰ ਬਿਟਵੀਨ 7 ਤੋਂ 10 ਦਿਨ ਸਾਡੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤੇ ਈਵਨ ਆਫਟਰ ਦ ਸਟੋਰ ਇਜ਼ ਓਪਨ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਟੋਰ ਖੋਲ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਅਸੀਂ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਡਰ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ਼ੂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟਾਫ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਮੂਥ ਆਊਟ ਹੁੰਦੀਆਂ ਦੈਨ ਵੀ ਲੀਵ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ 4 to 6 weeks paperwork ਜਿਹੜੀ ਸਟਾਰਟਅਪ ਕਾਸਟ ਆ ਜੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਸਟਾਰਟਅਪ ਕਾਸਟ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਉਹ ਇਸ ਵਕਤ ਸਕਾਈ ਰੌਕਟਡ ਬਾਈ ਦ ਵੇ ਇਨ ਦ ਲਾਸਟ ਫਿਊ ਇਅਰਸ ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਰਿਲੇਟਿਵਲੀ ਉਹਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੰਟੇਨ ਕਰਨ ਲਈ ਇਸ ਵਕਤ ਇੱਕ ਸਟੋਰ ਖੋਲ੍ਹਣ ਲਈ 4 ਲੱਖ ਤੋਂ $5.5 ਲੱਖ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਦੈਟਸ ਨਾਟ ਬੈਡ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀਆਂ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਾਫੀ ਸ਼ਾਪਸ ਜੀ ਉਹ ਮਿਲੀਅਨ ਯੈਸ ਡਬਲ ਦੈਟ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਸੋਨੀਆ ਵੈਸਟ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਨੈਕਟ ਅੱਜ ਮੈਂ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਦੇ ਠੰਡੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਚਾਹ ਪੀਣ ਦਾ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਆ ਤਾਂ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ from CHAIIWALA of London we have with us Ajmal Gundhra and his partner is Shiraz Kotiwala but he's not joining us today only Ajmal today welcome to the studio thank you so much ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਚਾਹ ਦਾ Thank you. It's very delicious. The ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਦੇ ਮੌਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਜੀ yeah so ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ thank you hello to everyone yes so ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ CHAIIWALA ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਹੁਣ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਿਜ਼ਨੈਸਿਸ ਹਰੇਕ ਥਾਂ ਤੇ they're opening up everywhere ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਸੀ ਫਿਰ every time I turn a corner there's a new location it's a successful brand ਜੀ
ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਯੂਰ ਮਾਸਟਰ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ੀ ਫॉर ਕੈਨੇਡਾ ਯੈਸ ਪਰ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕਿੱਥੇ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸ਼ੁਰੂ ਇਹ ਯੂਕੇ 'ਚ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਬੇਸਡ ਆਊਟ ਆਫ ਲੈਸਟਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 2015 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਸਟੋਰ ਓਪਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੇ ਉੱਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਵਕਤ ਐਟ 33 ਸਟੋਰਸ ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਮਾਸਟਰ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ ਲਈ ਸੀ ਤੇ ਸਿੰਸ ਦੈਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ 100 ਆਲਮੋਸਟ 102 ਸਟੋਰ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਇਸ ਵਕਤ ਆਪਰੇਸ਼ਨਲ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਕਤ 12 ਸਟੋਰ ਆਪਰੇਸ਼ਨਲ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ 2015 ਦੇ ਵਿੱਚ 33 ਸਟੋਰ ਸੀਗੇ ਜੀ ਨਹੀਂ 2015 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਸਟੋਰ ਸੀਗਾ ਤੇ 2000 ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਡ ਸਾਰੇ ਲੈਸਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ ਯਾ ਫਿਰ ਉਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ 3 ਪਾਰਟਨਰ ਸੀਗੇ ਦੇ ਆਰ ਆਲਸੋ ਕਜ਼ਨਸ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਵੈਰੀ ਐਂਬੀਸ਼ੀਅਸ ਗੋਲ ਤੇ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਫਿਰ 3 ਤੋਂ 5 5 ਤੋਂ 10 ਐਂਡ ਦੈਨ ਬਸ ਵੱਧਦੇ ਗਏ ਤੇ ਨਾਓ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਯੈਸ ਸੋ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਤੁਸੀਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਗਏ ਹੋਏ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਲੈਸਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਟੈਲ ਮੀ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ ਜਰਨੀ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸੋਚਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਤੇ ਸ਼ਰਾਜ਼ ਦਾ ਆਲਵੇਜ਼ ਇੱਕ ਵਿਜ਼ਨ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਕਰੀਏ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਲਚਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਚਾय ਵਾਲਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਚੋਜ਼ ਚਾय ਵਾਲਾ ਹੋਰ ਵੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਵੈਂਚਰਸ ਵੀ ਦੇਖੇ ਸੀਗੇ ਡਿਫਰੈਂਟ other food businesses that we looked at ਲੇਕਿਨ it didn't jive ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਫਿਰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਚਾय ਵਾਲਾ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫਾਲੋ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ 2015 ਤੋਂ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ we made the decision out of the blue ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਆ the head office ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਆ and we actually knew each other way back I've been to Leicester since 1990s Shiraz and his family has been in England and Leicester for many years so ਉਹ ਬਸ ਉਹ ਜਦੋਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਤੇ ਉਹ we've already known them for many years right and it made the bond easier ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ then everything went through in 2020 just before COVID ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਐਂਟਰ ਕੀਤਾ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਟਸ ਐਕਚੁਅਲੀ ਗੁੱਡ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋਈਦਾ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਉਦਾਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਮੇਬੀ ਵੀਰ ਬੋਰਡ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਰਨ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰੱਖੋ ਰਾਈਟ ਚਾਹ ਦਾ ਕੱਪ ਪੀਏ ਪਰ ਕਈ ਵਾਰ ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕਾਹਲੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਦੇ ਬ੍ਰਾਂਡਸ ਆ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਰੁਕ ਜਾਂਦੇ ਕਾਫੀ ਲੈਣ ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਚਾਹ ਦਾ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਕਾਫੀ ਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚਾय ਵਾਲਾ ਆਫ ਲੰਡਨ ਇੰਨੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਆਈਟਮਸ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਉਹ ਸੋਚਦੇ ਹੋਗੇ ਵੀ ਸਿਰਫ ਚਾਹ ਆ ਨੋ ਹੋਰ ਵੀ ਦੱਸੋ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਆਈਟਮਸ ਸਾਡੇ ਮੈਨੂ ਤੇ there are many staple items the main staple item is obviously the chai but other than that ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਰੇ street foods ਹੈਗੇ ਆ Karachi bun kebab is actually a very popular item Karachi bun kebab so CHAIIWALA is integrated with ਤਕਰੀਬਨ 3-4 different countries ਦੇ ਖਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਨਾ ਉਹ fusion ਕੀਤੇ ਗਏ ਆ 3-4 countries ਦੇ so there's UK obviously ਕਿਉਂਕਿ UK ਤੋਂ ਆਈ ਹੈ influenced India Pakistan and East Africa so ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਸਿਕਲੀ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਨਾ ਤੇ ਇੱਕ ਆਈਟਮ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਚੁਣ ਕੇ ਤੇ ਚਾय ਵਾਲਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਓਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆਈਟਮ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੀ the kebab on a bun ਜੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ what does it taste like tell me a little bit it melts in your mouth it's got a kebab it's got ਜਿਹੜੇ ਆਮਲੇਟ ਆ ਉਹਨੂੰ ਰੈਪ ਕਰਦੇ ਆ right ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ some vegetables some different in-house sauces that we make ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਇੱਕ ਐਸਾ ਆਈਟਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਰਾਚੀ ਦੀਆਂ ਸਟਰੀਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਧਾ ਜਾਂਦਾ ਕਰਾਚੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਹੁਤ ਪਪੂਲਰ ਹੈਗਾ ਤੇ ਫਿਰ Bombay sandwich again it's from Bombay what is that like and again it's the same it's a potato sandwich okay like a tikki ਆਲੂ ਹਾਂਜੀ ਆਲੂ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਲੂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਆਲੂ ਵਾਲੀ ਸੈਂਡਵਿਚ ਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਇਨ ਹਾਊਸ ਸਾਸਸ ਅਸੀਂ ਮਿਕਸ ਕਰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਬਣਾਈਦਾ ਵਾ ਐਂਡ ਉਹ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਬੰਬੇ ਚ ਖਾਦਾ ਹੋਊਗਾ very similar to that right with a little bit of a fusion touch to the Canadian market right ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਨ ਹਾਊਸ ਸਾਸਸ ਆ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਹ ਸੀਕ੍ਰੇਟ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਜਾਣ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦੋਗੇ ਨਹੀਂ ਬੜੇ ਸਵਾਦ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਸਟਮਰ ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਈ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤਾਂ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਮੈਂ ਲੰਘਦੀ ਸੀਗੀ ਆਈ ਥਿੰਕ 72 ਜੀ ਐਂਡ ਜਿੱਥੇ ਮਸਜਿਦ ਆ ਉਹਦੇ ਐਨ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਖੁੱਲ ਗਿਆ ਨਾ ਓਕੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਊਂਗੀ ਫਿਰ ਸੋ ਬਿਸਾਈਡਸ ਆਈ ਗੈਸ ਦੇ ਸੇ ਨਮਕੀਨ ਆਈਟਮਸ
ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਉੱਥੇ ਆਈਟਮਸ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮਿੱਠੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗਜਰੇਲਾ ਹੈਗਾ ਵਾ ਗਾਜਰ ਦਾ ਹਲਵਾ ਸੂਜੀ ਦਾ ਹਲਵਾ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਕੇਕਸ ਹੈਗੇ ਆ ਬਹੁਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੀ ਜਸਟ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸਡ ਅ ਡੇਟ ਕੇਕ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਚੁਅਲ ਡੇਟਸ ਸਾਡੇ ਕੇਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਜਨਰਲ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੱਚੇ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਆ ਚੀਜ਼ ਕੇਕਸ ਐਂਡ lava cakes and things like that. We have those, but we're the ones that came up with the gulab jamun cheesecake from the UK, and then we obviously brought it to Canada, which has been a hit throughout Canada. ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਕੇਕ ਵੀ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਉੱਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਚਾਹ ਡੋਲਦੇ ਚਾਹ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਮਿਲਕ ਕੇਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ in the UK it's quite big ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਹਜੇ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੀ ਸੋ ਅਸੀਂ ਬੇਸਿਕਲੀ ਇੱਕ ਫਲਫੀ ਕੇਕ ਲੈਂਦੇ ਆ and it's got some cream on the top and then we basically pour ਜਿਹੜੀ ਕੜਕ ਚਾਹ ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ ਪਿੰਕ ਚਾਹ ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਈ ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕਾਫੀ ਤੇ ਉਹ ਚਾਹ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਉਹ ਸੋਕ ਅਪ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕੇਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਖਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਦੋਨਾਂ ਟੇਸਟ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਦੀ ਆਈਡੀਆ ਆਫ ਅ ਗੁਲਾਬ ਜਾਮਨ ਜੀ ਸੇਮ ਆਈਡੀਆ ਸੇਮ ਆਈਡੀਆ ਓ ਮਾਈ ਗॉश ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਭੁੱਖ ਲੱਗ ਗਈ ਸੁਣ ਕੇ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਯੂਰ ਫੇਵਰਿਟ ਤੁਹਾਡੇ ਫੇਵਰਿਟ ਆਈਟਮ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਮਾਈ ਫੇਵਰਿਟ ਆਈਟਮ ਇਜ਼ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਜਿਹੜਾ ਕਰਾਚੀ ਬਨ ਕਬਾਬ ਆ ਤੇ ਬੰਬੇ ਸੈਂਡਵਿਚ ਇਹ ਦੋ ਮੇਰੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਟੂ ਬੀ ਓਨੈਸਟ ਆਮ ਗੋਇੰ ਟੂ ਲਾਈ ਗਨ ਪਾਊਡਰ ਮਸਾਲਾ ਚਿਪਸ are probably mere top naam bhi bada zabardast hai gunpowder yeah so it's a both tangy flavor it's got some spices it's got a kick to it lekin jo tusi khane you just want to matlab khai jao so it's good so I'm always on a diet ji that's what we all say yes. But so when jad main aundi hundi hai chai wale te main lendi hundi hai kadak cha without sugar it's delicious. What else is there for me? What's a healthy option? Karke all of this sounds good, but mere khayal de vich I want to just stay within what's a good option? Omelette ਤੁਸੀਂ ਖਾਣੇ yeah so omelets ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦੇਸੀ omelette ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਐਡਡ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸਵਾਈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸਪਾਈਸ ਮਿਕਸ ਆ ਸੋ ਉਹ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ omelette ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ ਰਾਈਟ ਐਂਡ ਯੂ ਕੈਨ ਯੂ ਡੋਨਟ ਹੈਵ ਟੂ ਗੋ ਵਿਦ ਦ ਕਾਰਬਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ omelette ਵੀ ਖਾ ਸਕਦੇ ਆ ਜੇ you need a bit of energy then ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ omelette roll ਆ that's quite healthy it's on a roti it's based on a roti you can do it with a paratha but obviously caloric wise I would roti ਨੂੰ prefer ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ that sounds like an egg roll in India they have that I've seen the street food okay wow amazing ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਮੋਸੇ ਵੀ ਦੇਖੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਫਿਰ ਡਾਈਟ ਤੋਂ ਫਿਰ ਅਲੱਗ ਇੱਕ ਦੋ ਦਿਨ we can cheat and have a little bit of samosa so lots of different options ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੇਖ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਂਦੀ ਆ it's always full and lots of different peoples then you have young people old people it's a mix of families it's a mix of everyone ਜੀ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਚਾय ਵਾਲਾ ਦੀ ਟਾਈਮਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇਨ ਅ ਡੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਰਿਸਰਚ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਆ ਕਿ in the morning ਜਿਹੜੀ moms ਆ ਉਹ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਸਕੂਲ ਛੱਡਦੇ ਆ ਫਿਰ ਉਹ ਚਾय ਵਾਲਾ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਆ that's right yeah ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਟ੍ਰੇਡਸ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਆ ਉਹ ਕੰਮ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਚਾय ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਆ that's right then ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਪਾਂ ਸ਼ੱਪਾਂ ਲਾਉਣੀਆਂ ਸੋ ਉਹ ਪੂਰਾ ਆਫਟਰਨੂਨ ਕਵਰ ਕਰਦੇ ਆ then the lunch starts so then everybody comes in then it slows down again then it goes to about 5-6 ਫਿਰ ਉਹ ਸਿਆਣੇ between 40 50 60 ਉਹ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਫਿਰ 7 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ up till 12-1 ਉਹ ਫਿਰ ਯੰਗਰ ਕਰਾਊਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਾਲੇ ਮੀਟਿੰਗਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮੀਟਿੰਗਸ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਗੇ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ ਜਿਹੜੇ ਆਈ ਗੈਸ ਗੋਰਿਆ ਦੇ ਬ੍ਰਾਂਚਸ ਆ ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਚਾय ਵਾਲੇ ਦੇ ਆਉਂਦੀ ਬਿਕਾਜ਼ ਇਟਸ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਐਟਮੋਸਫੀਅਰ ਆ ਰੌਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਟਸ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਦ ਸਪੇਸ ਵੀ ਵਧੀਆ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸੋ ਬ੍ਰਾਂਡ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ the brand the legacy off camera ਅਸੀਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਦਿਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ੀਜ਼ ਆ ਉਹ ਵੀ ਉਹੀ ਫੋਲੋ ਕਰਨ what is the legacy of the legacy for CHAIIWALA ਸਾਡੇ ਲਈ ਇਹ ਆ ਕਿ it's a brand for desis right ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫੂਡ ਸਰਵਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ QSR quick serve restaurants I think ਕਿ CHAIIWALA ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਪਹਿਲਾ ਬ੍ਰਾਂਡ ਆ ਜਿਹੜਾ ਗਲੋਬਲ ਆ we're in Dubai we're going to Saudi ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਵੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ we're going into Germany we're already in UK Scotland and Canada and launching US right now as we speak so ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ CHAIIWALA ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲੈਗੇਸੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦੇਸੀ ਬੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਫੀਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ ਕਿ they need to resonate with us
and we want to resonate with our community. ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ community ਲਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਚਾय ਵਾਲਾ own ਕਰਦੇ ਆ, we actually say that no, all of us own it. ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹੀ ਸੋਚ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ, right? This is the actual main purpose ਕਿ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰਾਂਡ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦੇਸੀ ਬ੍ਰਾਂਡ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, right? So we want to be besides the Starbucks, besides the Tim Hortons, and be on the same platform. Yeah, I think you are. I see you everywhere now, and you're branching out all over the world. We appreciate that. Of course, you have our support, and when we talk about community and support, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਦੇਖਦੇ community ਦੇ ਵਿੱਚ, you're always with the community. ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ. Yeah, ਕਿਉਂਕਿ chai brings everybody together. Yeah, so I'm from Pakistan. My partner is from India, Gujarat. ਮੇਰੀ ਸਾਡੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਦਾਂ ਇਕੱਠੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀਏ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਇਵੈਂਟ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਕੋਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਬੰਗਾਲੀ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚੀਏ। ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਉੱਤੇ you know, we were there. If there's Eid, we're there. You know, if there's you know, Holi or whatever that's happening, we're there. And ਬੱਚੇ ਦੇ sports ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਵਾ। So we do support a lot of sports. I used to play basketball, so I'm in touch with a lot of the basketball guys. ਤੇ ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਆਈਸ ਹਾਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਾਲ ਹਾਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸੌਕਰ 'ਚ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, grass field hockey is getting quite big. So we're also supporting them as well. So anything that ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ community ਲਈ, we're more than happy to do it. And we want ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ community ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਮਿਲ ਕੇ ਜੁਲ ਕੇ ਸਾਡੇ ਬ੍ਰਾਂਡ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਦਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਸਪੋਰਟ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਬ੍ਰਾਂਡ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਉਹ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਏ ਜਿੱਥੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਆ। That's very nice. ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਜਦੋਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਸਾਥ ਹੁੰਦਾ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੰਦੇ, it works together. That's it. So you'll be successful. ਜਿਹੜੇ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ੀਜ਼ ਆ, ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਆ ਜੌਬ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹ ਹੁਣ ਛੱਡਣੀ ਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਲਈ I want to open a franchise. What is the process for me to become a CHAIIWALA of London owner? It's quite simple. ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਾਂ franchise ਲੈਂਦੇ ਆ, Tim Hortons, Subway or Quiznos or whatever, similar process. ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਦੇ ਆ। ਕਰੋ। ਉਹ ਤੋਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ NDAs ਭੇਜਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਾਈਨ ਕਰਦੇ ਆ, and then we basically ਤੁਹਾਡੀ background information, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ, financial information ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਸਟੈਂਡ ਕਰਦੇ ਆ, assets and all these things. ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ once all that's cleared, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਫਿਸ ਵੀ ਬੁਲਾਈਦਾ ਵਾ, then ਅਸੀਂ ਸੈਕੰਡ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੁੰਦਾ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਛਾ ਕਿ ਮਤਲਬ what's all this about, ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ FTD ਆ, the disclosure document, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋ ਉਹ ਭੇਜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ lawyers ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਵਿਊ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, then you get on to the next, after that everything is good, then you get to the next step. And then once everything is finalized, there's a transaction, you become a part of the family, and then from there the journey starts. Very good. Process kinna lamba hai? Roughly it takes anywhere between 4 to 6 weeks in total. The FTD, because of the Canadian regulations, ਉਹਦੇ ਲਈ 14 ਦਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਵੇਟ ਕਰਨ ਲਈ। ਕਿਉਂਕਿ ਕਦੀ ਕਦੀ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ, ਐਕਸਾਈਟਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਸਾਈਨ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਸੋ 14 ਦਿਨ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵੀ ਆ, ਲਾਇਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਖਾਉਣਾ ਵਾ, ਕਮ ਬੈਕ ਵਿਦ ਕੁਐਸਚਨਸ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹ ਆਨਸਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਦੈਨ ਯੂ ਮੂਵ ਔਨ ਟੂ ਦ ਨੈਕਸਟ ਸਟੈਪ। ਸੋ 4 to 6 weeks. ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ ਪਈ ਹੁਣ June 4 and then 2 ਹਫ਼ਤੇ July, so I could have my own franchise by the middle of July. By July, yes. Thank you. I'll take it. So ਜੇ ਮੈਂ franchise ਖੋਲਣੀ ਹੋਵੇ, ਸਰਚ ਖੋਲ ਸਕਦੀ ਮੈਂ? ਸਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਹੁਣ ਸੋਲਡ ਆਊਟ ਹੈ ਵੀ। ਹਾਂਜੀ, ਸਾਡੇ ਤਕਰੀਬਨ ਅਜੇ 6 ਸਟੋਰ ਹੋਰ ਸਰੀ ਚ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਆ। 6 ਹੋਰ ਖੁੱਲ੍ਹਣੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਓਨਰਸ ਆਲਰੇਡੀ ਰੈਡੀ ਤਿਆਰ ਰੈਡੀ ਹੈਗੇ ਸਾਡੇ। ਇਟਸ ਅੰਡਰ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ। ਵਾਈਟ ਰੌਕ ਦੇ ਵਿੱਚ there's a store already we're opening up. ਫਿਰ Surrey Central Mall ਦੇ ਵਿੱਚ already store opening. Outside of the Surrey Place Mall, just where the hub is, ਉੱਥੇ ਵੀ ਇੱਕ ਸਟੋਰ ਖੋਲ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਫਿਰ ਗਿਲਫਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ, and then 152 and Highway 10. So we're basically covering the Surrey market as we speak. That's wonderful. That's really good. So ਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ Surrey ਚ ਨਹੀਂ ਖੋਲ ਸਕਦੀ, what's my next option? Can I go to Langley? Can I go to Coquitlam? Yeah. So as ਵਕਤ Port Coquitlam,
Maple Ridge, some parts of Burnaby, some parts of Vancouver are available. ਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ. We have almost every week we get about 100 requests. ਜੀ ਤੇ so and our job is to work with people that can really take the brand and treat it like it's their own, right? ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਬ੍ਰਾਂਡ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ. ਫਿਰ ਪੈਸ਼ਨੇਟ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ. ਸੋ ਉਦਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ. ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਦੇ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਚਾਹ ਵਾਲਾ, ਰਾਈਟ? ਆਈ ਹੈਵਨਟ ਡਨ ਇਟ. ਸੋ ਜੇ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਡਰਦੀ ਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜੀ, ਉਹਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਹੈਲਪ ਕਰੋਗੇ? ਜੀ ਸੋ ਹਾਂਜੀ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕਰਾਉਂਦੇ ਆ. ਐਨੀਵੇਅਰ ਬਿਟਵੀਨ 7 ਤੋਂ 10 ਦਿਨ ਸਾਡੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆ. ਤੇ ਈਵਨ ਆਫਟਰ ਦ ਸਟੋਰ ਇਜ਼ ਓਪਨ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਟੋਰ ਖੋਲ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਅਸੀਂ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ਼ੂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਟਾਫ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਹੋਵੇ. ਜਦੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਮੂਥ ਆਊਟ ਹੁੰਦੀਆਂ ਦੈਨ ਵੀ ਲੀਵ. ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦ ਟੀਮ ਲੀਵਸ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ ਆ. ਤੇ ਐਵਰੀ ਡੇ ਵੀ ਲੁੱਕ ਆਫਟਰ ਯੂ. ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਕਿਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. where we think that ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਬਚ ਸਕਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਬਚਾਉਂਦੇ ਆ. So we're quite heavily involved. And one of the reasons is because our thinking is ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ franchisee ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨੀ support ਹੋਊਗੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਚੱਲੂਗਾ ਤੇ ਸਾਡਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਚੱਲਣਾ, ਰਾਈਟ? ਸੋ we're thriving on their business. ਸੋ ਇਸੇ ਲਈ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਪੂਰੇ ਸਟਰੋਂਗ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਟਰੋਂਗ ਹੋਵਾਂਗੇ. ਦੈਟਸ ਗੁੱਡ. ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ 4 to 6 weeks, paper work. ਜਿਹੜੀ ਸਟਾਰਟਅਪ ਕਾਸਟ ਆ ਜੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ. ਸਟਾਰਟਅਪ ਕਾਸਟ, ਸਟਾਰਟਅਪ ਕਾਸਟ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਉਹ ਇਸ ਵਕਤ ਸਕਾਈ ਰੌਕਟਡ ਬਾਈ ਦ ਵੇ ਇਨ ਦ ਲਾਸਟ ਫਿਊ ਇਅਰਸ. ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਰਿਲੇਟਿਵਲੀ ਉਹਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੰਟੇਨ ਕਰਨ ਲਈ. ਇਸ ਵਕਤ ਇੱਕ ਸਟੋਰ ਖੋਲ੍ਹਣ ਲਈ 4 ਲੱਖ ਤੋਂ $5.5 ਲੱਖ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ. ਦੈਟਸ ਨਾਟ ਬੈਡ. ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਲਏ ਆ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਾਫੀ ਸ਼ਾਪਸ, ਜੀ ਉਹ ਮਿਲੀਅਨ, ਇਟਸ ਡਬਲ ਦੈਟ. ਸੋ ਮੇਰੀ ਮਾਈ ਬੈਕਗਰਾਉਂਡ ਇਜ਼ ਇਨ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਐਂਡ ਇਨ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ and then obviously retail businesses. So ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ basically ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ ਨੂੰ ਦੇਵਾਂ ਕਿ they get the best cost. ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੈਸਟ ਕਾਸਟ ਮਿਲੂਗੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ROI ਬੈਟਰ ਹੋਊਗਾ ਤੇ then they'll join us. That's right. Right? And ਜੇ ਸਾਡੀ ਹੁਣ $1 million ਕਾਸਟ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 5 ਸਾਲ ਉਹ ਪੈਸੇ ਬਣਾਉਣ ਨੂੰ ਲੱਗਣਗੇ then it's not fair. Right? So ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ROI ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ 24 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲਾਏ ਆ ਪੈਸੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਆਉਣ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲੋ. Then you're positive. Exactly. ਇਹ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਦਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਵੀ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਤੁਰਨਾ, ਫਿਰ ਦੌੜੋ, run and make that money. ਕਿਉਂਕਿ it's a long term relationship ਹੈ ਨਾ. ਉਹ 10 ਸਾਲ ਜਿਹੜੇ ਕੱਢਣੇ ਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਵੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ. ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਹਾਰਡ ਅਰਨਡ ਮਨੀ ਫਰਮ ਅ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ੀ, ਰਾਈਟ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੈ ਰਹੇ ਆ. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕੁੰਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬ੍ਰਾਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ. ਹੁਣ ਉਹ ਬ੍ਰਾਂਡ ਦੀ ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸਟੋਰ ਖੋਲ੍ਹਦਾ ਨਾ ਤੇ ਲੋਕੀ ਮੈਨੂੰ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਟ ਕਰਦੇ ਕਿ ਅੱਛਾ ਕਿ ਉਹ 12ਵਾਂ ਸਟੋਰ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਿਆ ਜਾਂ 13ਵਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹਣਾ. ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ ਹੋਰ ਆਈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ. ਸਹੀ ਹੈ ਨਾ? ਐਂਡ ਆਮ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਲ ਫॉर दैट, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਉਹ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਲੈਟਸ ਵਰਕ for the franchisee. Yeah, because it's CHAIIWALA of London family. That's it. Yeah. That's it. And it's a legacy you're building. That's it. Yeah. ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਾਜ ਦੇ ਨਾਲ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਲੁਕ ਗਿਆ ਪਈ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਸੀ ਬ੍ਰਾਂਡ ਆ. ਜੀ. Yeah. ਜੀ. Which is really good because we needed that. ਕਰਕੇ ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਦੂਜੇ ਬ੍ਰਾਂਡਸ ਤੇ, but now we can go to CHAIIWALA since you have so many in Surrey. Exactly. Yeah. And ਚਾਹ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, it would take you 15 minutes. Right? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਉਣੀ ਆ ਔਨ ਆਰਡਰ, ਰਾਈਟ? ਤੇ ਸਾਡਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਯੂ ਕੈਨ ਵਾਕ ਇਨ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚਾਹ ਵਾਲਾ ਤੇ ਕੜਕ ਚਾਹ ਲੈਣੀ ਹੋਵੇ ਤੇ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਤੇ then you can, so just like to Starbucks, Tim Hortons and whatnot. Oh, you're faster than them. ਉਹ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਚਿਰ ਲਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਰਡਰ ਵੀ ਗਲਤ ਹੁੰਦਾ. ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕਦੇ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ. ਇੱਕ ਪਿੰਕ ਚਾਹ ਹੁੰਦੀ ਤੁਹਾਡੇ. What is pink chai? Pink chai is named, it's actually Kashmiri chai. And it's ਬਹੁਤ ਮਤਲਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਕੁਝ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਪੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਪੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਤੇ ਉਹ ਯੂਜੂਅਲੀ ਟ੍ਰੈਂਡ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਮੌਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਉਹ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਔਨ ਬਲਕ. ਸਹੀ ਹੈ. ਸੋ ਉਹ ਇੱਕ ਲੀਫ ਹੈਗਾ ਵਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ obviously ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬੋਇਲ ਕਰਦੇ ਆ and you cook it and the color of the pink chai comes out. ਤੇ ਉਹ it's a unique obviously product and
acquired taste, Okay. लेकिन बहुत सारे बंदे उन्हें enjoy They करते like हैं it. जी So that makes me think of weddings. जी. So do you cater to weddings? We do, yes. Oh, you do? Yes, yes. This So is wonderful. we have our special chai carts Okay. that are available, and we basically send them out. ਆਪਾਂ ਹਰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀਦਾ ਵਾ Amazing. And each franchisee can do that for ਜੀ us? ਜੀ Okay. yeah, the events are ਉਹ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਹੈਂਡਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ corporately. Yeah. ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ event ਕਿਹੜੇ franchisee ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆ Yes. ਰਾਈਟ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਬੇਸਿਕਲੀ ਇਵੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਆ ਉਸ ਵੈਨਿਊ 'ਚ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਆ Right. ਯਾ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਆਸਾਨੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਐਂਡ ਸਾਰੇ ਫਰੈਂਚਾਈਜ਼ੀ ਖੁਸ਼ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ Yeah. ਕਿ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਸਾਰੇ ਇਵੈਂਟ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਸਾਰੇ ਇਵੈਂਟ ਸਾਰੇ ਸ਼ੇਅਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਇਹ ਮੈਂ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਬਹੁਤ ਲਾਈਕ ਕਰਦੀ ਤੁਸੀਂ ਫੈਮਿਲੀ ਮੰਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਇਕੁਅਲ ਰੱਖਣਾ ਹੈ Equal that's really ਰੱਖਣਾ। good ਤੁਸੀਂ ਜੀ। ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਦਿਲੋਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਜੀ, ਜੀ। that's nice so tell me about why you want to do business for yourself because I know a lot of Indian people we just work for family or friends and we never actually become a business owner what do you think is lacking there? You know, to be honest, I think in terms of the business aspect of or understanding in our Desi people is that we do something and we come up with a brand or we come up with something that we own. Let's say if it's a flooring store like my dad had. Okay. Let it be a convenience store, whatever. Yeah. We tend to spend so much time labor-wise, Yeah. you know, trying to make ends meet. And we're always focused on where we can save and you know what we can do to reduce the cost. Yeah. But business-wise, I think in the Desi community is difficult for them to get that. No, you got to sit back. Yeah. Business has to be done with more of a Hawkeye point of view. Okay. Right, and then you got to be able to manage the business. You got to be able to manage the people. Yeah. Business is delegation. Yeah. Right, and that's how you grow to the second to the third. Yeah. लेकिन जे ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ focus ਕਰਾਂਗੇ, we keep focusing on that same, and we try to save, you know, $70 or $50 or $10 or $2. Yeah. ਆਪਣੇ ਉਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦਾ, Yeah. ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ. It's not possible. ਅਜਮਲ ਮੇਰੇ ਡੈਡ ਨੇ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਲਈ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜੀ. what do you say about that? I think that there's always two types of people in the world. Yeah. There's going to be people that are going to own businesses. There's going to be people that will work for corporate places. Yeah. And if everybody's a businessman, the world doesn't move. That's So right. end of the day, both need are both. needed. Yeah, Okay. both are needed. Why? Because if they do a fantastic job, then the owner of the business can succeed. So it always goes hands in hand. And I think it's a bit of a personality. Yeah. Some people love the 9 to 5. Some people, you know, like myself, I'm more of I like the risk. I like the high. I like, you know, getting in problems and solving problems and dealing, figuring out solutions and, Yeah. you know, and then going to the next step. Right. So I think you need both, That's you know. right. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਆਈਡੀਆ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੋ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ ਇਦਾਂ ਦੇ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਂ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੁਣਦਾ ਆਇਆ Okay. ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਚੋਂ ਮੇਰੇ ਕਜ਼ਨ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਸਾਰੇ ਹਾਂਜੀ। ਆਲਵੇਜ਼ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਂ ਜੋ ਵੀ ਆਈਡੀਆ ਕਹਿਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਹੋਣਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਬੇਵਕੂਫ ਆ ਤੂੰ ਇਹ ਤੇ ਸਾਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਦੇਂਗਾ ਤੇ ਆ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਲੇਕਿਨ I think that there's always got to be room and you should never stop. You should never give up. You should always go and try the new things that are needed. If someone says that you can't do this or someone says that, you know, this isn't going to work, you know, to tell you the truth, nobody knows what works. Your job is to put the effort and it's, you know, God that's going to put the fruit inside. Yeah. So our job is to go to the farms, put the seeds in. Yeah. But not every seed grows. Right. But our job is to go put the seed in. So let's put the seed. Yeah. And if it comes out, it comes out. If it doesn't, That's beautiful. it's okay, right? Yeah. So I think it all depends on your way of thinking and how you should be feeling that from the inside. Yeah. But everybody's a success at the end, right? And you'll notice that nobody's ever, you know, come up and said, oh, I failed miserably and now I'm not going to do anything in my life. Yeah. More people have failed and become more successful. You never stay at that one platform. That's right. You have to You take a fail chance. and you go to the next step. You That's fail right. and you go to the next step. What about the people? So I think maybe I'll put us together in the same generation. Yep. Our parents worked really hard, Yep. and then we have money, Yep. and then we're like, well, we're set. We don't need to do anything. Or even maybe some kids that are even coming up now, they're like, Yeah. our parents worked so hard. We have a chip on our shoulder. We don't need to do anything. Yeah. They're lacking something. Yes.
What would you say to that? I think they're lacking the effort, the work, the hard work that needs to be placed, and that's what they say, that the first generation always works hard and makes the money. The second generation, takes the money and enjoys it, and the third one again, basically, debo den there. So that's the issue. And if you notice that visionary companies or visionary leadership in families, those businesses go on for 100, 200 years, right? 300 years. And the reason being is because of that. They've already engraved it into their children that, look, this is what we're going to do. But apne vich eh hunda na, kyunki assi pichon thode je gareeb aaye hain, and then assi the aake te bahut mehnat ਕੀਤੀ ਹੈ, bada kad kud ke te we made some big homes, we made money, and then we tell I don't want my kids to go through this. That's right. But to be honest, it's good if they do, because if they don't, then it's going to be an issue. So I'll give you a prime example of people that are in the hierarchies of big companies. Okay. Let's take Pepsi, let's take Google, let's take Microsoft. If you look around, all their CEOs or CFOs or whatever, they're all Desis. Really? Yeah. Oh. And when you look at that, and I really thought about this, and I said, why is it that they always put our people on the top when it comes to management of people? And I figured out the reason being is because, back home in India, when we were younger as kids, our mom would go and say, go to the dukaan and bring some, dodh or whatever, and bring some vegetables and this and that. So you would open the door. The moment that you open the door, there's millions of things that are happening across the road. Okay. Right? Yes. ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ 6 ਸਾਲਾਂ ਦਾ 5 ਸਾਲਾਂ ਦਾ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਉਹ ਦੇਖਦਾ ਨਾ, he has to dodge a bicycle, a donkey cart, a car, people, all that. And he basically goes through and goes to that dukaan. That's problem solving. Yes. Very good. So that's the reason why because of that, the tolerance, right, of that makes us to be at that level, because our mind is thinking that way. Yeah. We're always looking for, obviously problems and then solving problems, right? That's right. So people here, the kids in Canada, I think they don't have problems. It's being comfortable that's making you unsuccessful. That's very true. So it's always good to be uncomfortable. It's good to be, a bit more uncomfortable so that you can go in and do the things and learn and let those pathways in your brain grow. The problem solving. Exactly. Learn that. Exactly. One more question for you before I let you go. What about when people say, I have a big house, I want a bigger house, and they're very competitive. ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ competition ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ. Off camera ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ. ਜੀ, I think ਦੇਖੋ, we're all going to die one day. The space that we take is literally 6 feet by 3 feet. Right? So if we take that space, then ਅਸੀਂ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ? ਸਾਨੂੰ ਵੱਡਾ ਘਰ ਕਾਹਤੋਂ ਚਾਹੀਦਾ? ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਕੰਮ ਕਰਕੇ and we're going to go sleep for 5 hours and then go back again and then work again. What's the point of having that big house? Why not having a good family? Why not having a smaller house so you can see your kids, your family all the time, right? You can sit there, you can be with them, right? The thing with competition in our in the Desis, in our community, is huge, and the reason being is because we all tend to show to people ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, but end of the day it should be for yourself. If you were to save that and give that to someone that needs it, I think it would be more beneficial, and it'll come to you tenfold. Right? So ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਇਹ ਸੋਚਣ ਕਿ what, I'm going to help out 2-3 people, you're going to help out 2-3 people, then all this stuff that's happening would be a lot easier. So everybody learns how to give rather than take. We would be at a different level in the world today, right? But because we're not thinking that way, everybody right now wants everything for themselves. So that's why we are where we are. Right? So I think it's just a mindset. Can it happen? Of course. We just need to be aware and subconsciously be aware that we're going to obviously go one day. And if you are going to go one day, then what's the point of all the materialistic things in the world? Wonderful. So ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਮੈਸੇਜ. ਜੀ, I just want to say thank you to everybody. ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀ support ਦੇ ਰਹੇ ਆ, obviously not only in Surrey or in BC but all over Canada. ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਦੇਸੀ ਭੈਣ ਭਰਾ ਵਾ, ਦੋਸਤ ਆ, ਬੱਚੇ ਆ, ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਇਵਾਲਾ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਲੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਤੇ
ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਵੋਂਟ ਲੈਟ ਯੂ ਡਾਊਨ ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੋਊਗਾ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਰਾਂਗੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਕੱਠਾ ਦੇਖਣਾ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਹਰ ਐਥਨੀਸਿਟੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸਾਡੇ ਬ੍ਰਾਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਣ ਦਿਸ ਬ੍ਰਾਂਡ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਮਾਈਨ ਇਟਸ yours and that's the key that's the fact ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਓਨ ਕਰਦੇ ਆ CHAIIWALA itself is yours. So we want everybody to be together. We want everybody to come together and basically support the brand, and we will support the communities as we do already. Thank you so much for having me on the show. Really appreciate it. Thank you so much, Ajmal. Thank you. Thank you. ਇਸ ਸੀ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ of Business Connect. CHAIIWALA of London, ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਕਸਟਮਰ ਬਣ ਸਕਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਵਿਆਹ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕੇਟਰਿੰਗ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਆ, or you can become a franchisee. ਅੱਜ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਮੌਕਾ to become a business owner. Hard times, cost of housing is expensive, cost of living is expensive. So if you want to become a business owner, please do contact the number on the screen, and we'll see you again next time. Thank you, and ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ Sonia West. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ.